Нохчийчуьра схьаваьллачу Оьрсийчоьнан ММА латархочо Имадаев Зелима къобалдина Парижана гергахь шен къомах волчу Анзоров Абдуллахьа дӀадаханчу кӀирнах хьехархочун Пати Самюэл корта баккхар. Шен Instagram агӀонехь цо ислама тур болу аьлла стаг вийначух. Ткъа кхечу Оьрсийчоьнан ММА латархочо Дураев Альберта хьехархо верах лаьцна яздина, Францехь дешан маршо хила меттиг яц аьлла. Йоза чекхдоккхуш хӀоттийна самукъане васт смайл. Спортхоша аьлларг терроризм къобалъярца мел догӀу къастор доьхуш, Оьрсийчоьнан талламан комитете кехат хьажийна Петербургерчу вахархочо Чупрунов Павела. Имадаевс, Дураевс, Дураев Оьрсийчохь самбо чемпион ву, шайна критике йолийча дӀаяьхна, шаьш Францехь хьехархо вер къобалдеш хӀиттийна хилла посташ, билгалдоккху прессехь. 47 шо долу истори, географи хьехархо Пати Самюэл вийра пӀераскана. Зулам дарна бехке во Москвахь вина дуккха а хан хьалха доьзал Францино тӀеэцна волу Анзоров Абдуллахь. Иза ша а вийна лоцучу муьрехь полисхоша. Кхарачой-Чергазийчуьрчу Малокарачаевски кӀоштахь а, Дагестанехь коьртачу шахьарахь ХӀинжа-ГӀалахь а, Каспийскехь а, Избербашехь а дуьненаюкъарчу Ат-Такфир валь-Хиджра цхьаьнакхетараллин 20 сов декъашхо лаьцна, аьлла бу ФСБ-но бина хаам. Таллам беш оцу нахера яьхна гранаташ, тапчанаш, топ, динан литература, билгалдоккху ФСБ-но. Шина а махкахь леттачу шина тобанна бехке дуьллу экстремизман юкъарлонаш кхоллар. Экстремистийн тобанера хиларх зуьйш тахана Ставрополь махкахь лаьцна ши стаг. Некъа хьовзам баьлла йохийначу шен машен чохь лазийна Ӏуьллу пассажир йитина, ведда къайлаваьлла автоинспектор, хаам бо Ставрополь махкарчу талламан комитетан декъо. Кху деношкахь нисъелла Георгиевск — Новопавловск трасси тӀехь Ford Focus некъа хьовзаме. Иза лелош хилла Ставрополь махкарчу Предгорный кӀоштара автоинспектор. Цуьнца хилла пассажир чӀогӀа лазийна, да веддачу машена чуьра араяла гӀо дина цунна некъаца нисбеллачу кхечу машен лелорхоша.